koka hasz LSD. Na po nocach się śni. LSD, heroina i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz. Każdy z was, który zapłaci za ten zlot, dostanie kubek. Każdy Zapomniał dodać, że smakowy kubek. Każdy dostanie kubek. Kubek jest określony logiem Pasztu 2014 i naszym logiem naszego forum BMW. Można z tego pić, można z tego wąchać, można sobie, nie wiem, na wieczór można sobie szufladę tam zostawić, cokolwiek, zęby schować. Tydzień temu skończyłem 41 lat, więc... Tak nawiązując do prezentów po prostu Gorzko, no. Wybierz sobie i Gorzko. Każdy z was dostanie taki kubek. Piotrek! Poczekajcie, niech dogadza do końca. Da się z niego pić. I z każdego kubka pił Paweł. Moje tygodnie już boli. Ten będzie mój. Mam nadzieję, że każdy